Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan dari dari Borneo, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. 3M Auto Workshop ni terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Alhamdulillah, hari ini kita ada satu perkongsian yang cukup baik, ya. Jadi apapun pekerjaan kita mulakan dengan kita matikan dulu kereta sekejap. Apapun pekerjaan kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti mana ada di belakang saya ini bukan orang fogging dari Jabatan Kesihatan. Ini di belakang saya ini adalah kereta yang saya berdiri depan kita sekarang. Kereta ini baru berumur 3 tahun. Dan dipahamkan kereta ini oleh customer, dia cakap kalau isi 1 liter tu tidak sampai 1 hari habis. 1 liter lah, lepas tu tambah lagi. Saya pun tidak tahu di dalam ini catalytic converternya ni macam mana lah sudah ini, ya. Pasal ini barang minyak banyak betul dalam. Jadi sekarang di belakang kita, kalau kita nampak ni adalah salah satu kereta Exora turbo. Boleh dikatakan baru juga, sama dengan Preve, CAP, enjin CAP ini semua sama. So ada turbo. Jadi apa yang kita mau kongsi di sini, persoalan yang sangat penting, kena paham tuh. Apa sebenarnya yang boleh menyebabkan asap putih tadi? Sebab asap putih ini sebenarnya disebabkan oleh 3 main utama. Kenapa dia asap putih? Yang pertama sekali ya adalah daripada ring piston itu sendiri, yang mana terpaksa di general overhaul, ring itu sudah haus. Yang kedua disebabkan oleh valve seal itu sendiri. Valve seal itu valve seal ya. Dia tidak dapat perlu itu seal, jadi minyak akan masuk sekali bakar. Valve seal nanti kita akan terangkan. Dan yang ketiga adalah disebabkan oleh turbo. Apa pula kaitan turbo dengan asap putih? Ya, kita akan terangkan juga. Yang terakhir, asap putih juga disebabkan oleh one way valve yang dekat breeder tu. Yang selalu terjadi adalah di Avanza. One way valve ni maksudnya hanya napas saja yang patutnya keluar, tapi minyak sekali keluar. Jadi masuk sekali pergi breeder dia. Breeder tu akhirnya masuk pergi manifold intake. Tengok jenis kereta lah. Ada yang masuk pergi di throttle body. Tak kisahlah di throttle body kah, di manakah, pokoknya dia masuk pergi saluran udara. Akhirnya minyak campur dengan udara dan masuk dibakar, dia akan menghasilkan juga asap putih. Jadi persoalan kereta ini sekarang, apakah masalah ini kereta? Dan dipahamkan ni kereta datang di sini terus beli barang ni. Tengok di hadapan saya ni, dia sudah terus beli. Saya pun heran macam mana dia tahu ini masalah. Ini adalah top overhaul gasket. Jadi saya tanya ini customer, macam mana kau tahu dia ini masalah top sahaja? Macam mana kita tahu ini barang general overhaul saja? Ring ke tak ring? Apa yang menyebabkan dia beli? Dan customer ini pahamkan dengan saya, ada 3 workshop, termasuk workshop termasuk juga pensyarah yang dia cakap, dia cakap itu dia punya masalah, ganti sejak itu. Persoalan dia sekarang, betulkah apa yang dia beli itu memang sesuai dengan penyakitnya itu? Dan persoalan yang terakhir, kalau kau sudah tanya di lain, kau beli barang, betul kau cari saya, dah tahulah dia cari saya sebab apa? Mungkin dia rasa mungkin saya boleh tolong dia buat tukar, dia datang terus tukar. Dan saya bagi tahu ini barang bukan brake pad main tukar-tukar. Persoalan yang paling penting dalam dunia kereta ini adalah macam mana kita mendeteksi sesuatu masalah. Jangan beli barang dulu, patutnya detect dulu masalah itu betulkah tidak, itu masalah perlu top overhaul kah, perlu general overhaul kah, ataupun kita perlu top overhaul kah, ataupun kita tengok komponen lain macam turbo. Jadi kita akan bahas satu-satu. Oke, saya bahas yang pertama. Sekejap, saya ambil dulu minyak. Oke, minyak nih saya beli tadi 4 liter, 3 liter sudah masuk di dalam. Baru tidak sampai berapa menit, minyak itu sudah makin turun. Dan 1 liter itu saya guna di kereta lain lah. Jadi sekarang ini kita akan bahas satu-satu supaya tidak berlaku penipuan, tidak berlaku salah paham, tidak berlaku masalah salah beli barang. Dan yang paling penting ialah tidak berlaku
kesilapan dalam mendiagnosis macam mana bahasa Melayu itu, mendeteksi lah. Mendeteksi atau mengesan satu masalah menyebabkan kerugian pada customer. Kalau mekanik dia nak salah. Contoh. Tapi kasihanlah customer. Kan? Saya pun paling tidak suka orang datang jumpa saya, dia bagi barang terus dia bilang, ini yang kompon bos. Seolah-olah dia jadi dokter. Jadi setelah saya cek tadi, barang yang dia beli ini tidak ada kaitan pun dengan apa yang sepatutnya yang terjadi dengan kereta yang baru 3 tahun nih. Masalah dia sekarang ini bukan di top overhaul, bukan di general overhaul. Di mana masalah itu terjadi? Nanti kita akan bahas. Yang ke berapa tadi? Yang keempat. Oke. Yang pertama tadi daripada valve seal. Yang kedua daripada ring piston. Yang ketiga daripada turbo. Yang keempat daripada one way valve yang dekat breeder di sini. Coba kameramen maju sini sedikit. Ya. Ini kalau kita perasan one way valve, kasih flash dia. Kasih hidup lampu. Nih, dia masuk breeder. Ini ada 2 breeder. Satu breeder pergi filter, nampak nih? Nih. Ini breeder 1. The second breeder ada di sini. Nih, napas dia 1 nih. Tengok kameramen, tengok tangan saya nih, tengok tangan saya hose pergi bawah. Nampak nih one way valve nih, nih. Tangan saya nih, nampak? Ini kalau saya lepas ada minyak hitam, lalu dia pergi throttle body nih, bawah nih, pergi throttle body ataupun pergi manifold intake. Nampak tangan saya? Oke. Boleh tak dia keluar asap putih? Jawapannya boleh. Kenapa? Sebab sepatutnya napas yang keluar, tapi oleh kerana one way valve itu leaking, spring bearing itu terbuka, akhirnya minyak dengan udara akan masuk pergi manifold intake. Napas dalam cam nih. Oke, saya akan bahas satu-satu dulu. Valve seal. Jom, ada satu kereta. Oke, valve seal yang ini. Ini contoh ada satu kereta kancil. Tengok kameramen kalau bateri mau mati. Macam mana valve seal itu boleh? Oke, sekarang kita tengok sini. Ini contoh lah kereta kancil. Yang dikasarkan valve ini, valve. Oke, yang dikatakan seal tu sekejap kalau ada di sini. Ini seal. Coba kameramen tengok sini, rapat sikit. Oke, ini yang dikatakan valve. Kawasan ini adalah kawasan minyak hitam. Valve tu duduk di sini. Sekejap saya buka kain ni. Saya buka sebab dia tanda, saya takut bagus ya tanda-tanda ini untuk menghilangkan berlaku pertukaran. Ini cara kerja kami lah, sebelum buka barang kena marking dulu, sebab bukan semuanya pun calarnya sama setiap itu valve. Jadi takut tertukar-tukar valve, yang calar sikit berjumpa dengan calar banyak, nanti lama-lama itu head pun jadi calar banyak lagi. Oke, jadi jangan tukar-tukar. Oke, sekarang ini saya terangkan, ini contoh. Oke, sekarang ini saya masukkan di valve sini. Oke, saya masukkan di valve. Sini lubang. Oke, nampak? Nih. Oke ya. Ini barang akan keluar masuk, dia masuk di combustion, pembakaran dalam nih, nampak? Dia masuk, tutup masuk. Jadi di manakah fungsi valve seal itu dikatakan bila dia keras, bila dia bermasalah, dia akan memberi asap putih. Oke, kawasan ini adalah kawasan minyak hitam. Valve seal adalah getah, nih getah nih, nampak nih getah. Apabila getah ini sudah keras, dia tidak dapat peluk nih besi. Jadi minyak hitam tadi ini akan masuk di sini. Di celah-celah nih, dia akan masuk di celah-celah nih. Valve seal nih. Nampak nih? Ini akan sentiasa lagi engine itu hidup, dia akan macam nih. Perasan tidak? Ini valve seal nih. Ini valve seal. Nih, nampak? Oke? Nampak? Alright? Oke? Jadi getah ini tidak dapat perlu ini, jadi menyebabkan minyak hitam akan terbakar sama-sama. Itu apa nama? Minyak hitam, udara dan petrol. Dia akan terbakar masuk sini. Bila masuk sini, dia keluar di exhaust. Exhaust di sini, keluarlah asap putih. Itu yang pertama. Yang kedua, ring piston saya katakan. Ring piston. Ring piston pula adalah ombo dia ataupun ring gelang dia. Gelang, saya cari dulu piston dia. Saya pun tidak tahu mana sudah ring dia, piston. Oke lah, ini satu ada kereta ini. Oke? Ini ada satu kereta. Allahu Akbar. Kereta Kempro. Oke, coba sini tengok. Kameramen, ini Kempro. Ini ombo piston. Imagine lah piston dia macam ni. Dia ada satu gelang. Oke, dia punya gelang. Ini andaikan gelang, ini kancil punya, ini proton, ini contoh. Sini. Oke. Jadi sekarang ini gelang. Ini contoh kancil punya, jangan pula salahkan saya. Ini kancil punya ring. Ini ring dia. Bila ring dia ni ada free play macam ni, macam dia sudah haus. Oke, piston kan dia turun naik macam ni. Piston ni ditekan oleh piston tadi dengan ring. Ring ini dia akan peluk
silinder nih, silinder. Dia peluk, tapi bila ring ini haus di mananya calar, sama ada ini yang calar di silinder blok dia, atau ini yang haus, menyebabkan kocakan minyak hitam. Ini piston dia turun naik begini, piston turun naik, kocakan minyak daripada sini. Oke, sekejap ini engine terlalu berat. Aduh. Oke, kocakan minyak daripada sini. Ini engine kena banjir patah nih. Ini saya ada kongsi juga barangkali, patah. Ini engine Gen 2 tidak selesai. Oke, imagine ini piston, dia turun naik. Ring yang akan tahan minyak kocakan di sini minyak hitam. Kocakan minyak itu akan naik ke kebu pembakaran sini. Kocakan sebab ini bergerak 24 jam. Ini bergerak 24 jam. Nampak dia bergerak, turun naik. Kocakan minyak yang begitu laju tidak dapat dihalang oleh kocakan minyak. Minyak akan tembus dari bawah ini ke atas. Jadi sini api bakar, jadi minyak akan tembus ke atas. Dia akan tembus di sini. Oke, dia tembus dari bawah ini, tembus minyak hitam. Sebab ring ini tidak dapat tahan sudah minyak hitam itu naik ke atas kebu. Sepatutnya minyak hitam hanya sebagai pelincir kepada silinder ini, tetapi karena dia haus, minyak itu akan tembus ke sini, ke atas, bakar sama-sama petrol tadi. Kalau diesel sama-sama diesel. Jadi hasil campuran minyak hitam, petrol dan udara tadi menghasilkan asap hitam. Asap putih. Jadi paham sampai situ saja. Bagaimana itu ring piston ada kaitan dengan asap putih. Bila ring itu haus. Oke, ampuh sikit sebab engine ini berat. Nanti orang saya tolonglah. Oke, jadi yang kedua, ring piston tadi sudah selesai Kenapa asap putih? Yang pertama valve seal, yang kedua ring piston, yang ketiga turbo. Jom kita pergi turbo sana. Oke, turbo ini pula saya tidak dapat tunjukkan di turbo ini kenapa pula jadi asap putih. Oke, saya ambil screwdriver lah. Saya bukan spesialis turbo, tapi insyaallah boleh kita kongsi lah. Coba ambil satu screwdriver. Oke, cepat sikit, bateri pandai mati nih. Oke, sekarang ini kameramen dekat sikit. Turbo dia mempunyai 4 komponen utama, yaitu satu dia punya housing, yaitu disebut housing kompresor. Satu lagi disebut housing turbine. Dan dalam turbine ini dan housing kompresor ini dia ada blade. Coba kameramen tengok sini, ada blade. Ada blade, betul. Ada blade, di sini pun ada blade. Dan blade ini dengan blade kompresor dengan blade turbine bersama, ada satu sub, ini sub. Ada sub ini turbine, ini turbine, ini compression. Compression yang kompres udara masuk pergi ke buk pembakaran. Dan di dalam turbine komponen ketiga ini dia ada disebut sebagai seal ataupun sub. Sub. Sub inilah juga kalau dia makan boleh jadi, dan sub ini juga ada seal. Seal dia ni yang menahan minyak hitam daripada masuk pergi sini. Kameramen jangan tengok saya, tengok sini. Okey, tengok. Untuk kereta ini minyak hitam masuk, tengok kameramen, masuk sini. Okey, untuk turbo untuk kereta Exora Brabus CFP, pokoknya pakai turbo lah. Dia masuk minyak sini, dia keluar di bawah. Sepatutnya kameramen tengok sini. Keluar di bawah nih. Boleh nampak ke kamera? Ini bukan ini air. Ini air masuk. Ini air keluar. Ini air masuk. Jangan tengok air ini pipe dia di turbonya ada 3. Saat minyak masuk, dia mesti ada minyak keluar. Tidak mungkin masuk saja tidak pandai keluar. Kita pun makan kalau tidak berak mati sembelit. Okey, ini masuk, ini keluar minyak. Fokus pada minyak saja. Okey, jadi sekarang isunya kereta ini masalah turbo punya seal saja, sub, makan. Jadi ini sepatutnya minyak sebagai pelincir, tapi dia keluar pergi ke buk pembakaran. Pergi ke buk pembakaran di sini. Dia tidak turun balik pergi pipe di bawah nih, tidak return balik. Sama ada dia sumbat atau tidak, tapi saya tidak suspek dia sumbat. Kenapa? Sebab minyak basah di sini. Nampak nih kameramen. Jadi kereta ini bukan general overhaul, bukan top overhaul, tapi lebih kepada turbo leaking. Turbo leaking macam mana saya tahu? Pertama sekali saya akan tengok ada wapkah keluar dengan sini. Okey, sekarang kita tengok. Sebelum kita bahas yang keempat, kenapa asap putih. Coba start satu orang. Okey, sekarang kenapa saya suspek kereta ini turbo? Turbo, kenapa? Ialah pertama sekali okey, kita akan tengok kenapa kita suspek dia turbo.
Okey, yang pertama untuk mengenal pasti dia turbo atau tidak turbo, masalah perlu overhaul atau tidak overhaul, pertama kita tengok pergi bontot belakang. Coba kameramen tengok sini, apa masalah ini kereta sebenarnya? Coba kameramen tengok sana belakang. Series. Okey. Okey. Macam mana kalau kita nampak begini kereta ni? Ini 1 liter, tak sampai berapa minit ni. Kita tengok sini. Kalau beginilah keadaan kereta, 1 liter ni tak sampai 1 jam habis. Sebab dia leaking di seal antara blade turbine dengan blade compression. Di tengah dia tu ada satu seal. Seal itu yang tahan minyak hitam. Tetapi apa yang terjadi di kereta ini? Seal itu tidak dapat menahan minyak hitam, menyebabkan minyak hitam terus direct ke exhaust dan terbakar. Dia bukan dibakar sebenarnya, hasil haba daripada exhaust itu dia keluarkan asap begini. Sebab itu dia punya asap lain, dia tidak bau hangit. Yang pertama kita mendeteksi masalah dia top overhaul ke general overhaul. Yang pertama sekali cara mendeteksinya begini. Okey, pertama sekali kita mau tahu valve seal ke masalah ataupun tidak, buka penutup dia ini. Ataupun kita buka ini breather. Tengok breather ada napas ke tidak ada? Tiada wap keluar, ada pun sikit. Okey, yang kedua kita buka penutup. Kalau kita beli kereta pun mau tengok bagus ke tidak, buka nih. Tiada wap keluar. Kameramen tengok. Tiada wap keluar, mananya valve seal bagus. Valve seal, sebab seal yang tahan tu compression naik pergi atas. Okey, jadi kenapa dia beli tutup overhaul gasket? Aku pun tidak paham. Jadi sekarang ini top overhaul tidak perlu, general overhaul jauh sekali. Nampak? Sekiranya ada valve keluar asap di sini, namanya ring piston masalah. Seperti mana kereta di sebelah ni. Ini teruk sebelah ni. Ini baru overhaul. Baru overhaul 3 bulan, keluar lagi asap putih. Ini kita cerita lain. Nanti ada videonya itu. Tapi kita akan video kenapa. Okey, jadi kalau bukan top overhaul, bukan general overhaul, habis tu asap tu dari mana? Asap tu dari mana? Asap tu daripada sini. Tengok kameramen dekat sini. Nampak minyak ni basah? Nampak minyak ni basah? Nih. Minyak ni masuk, sepatutnya dia turun pergi bawah. Ini pipe satu di bawah. Kameramen boleh nampak, tidak tahu saya panas. Nih. Nih. Nampak tangan saya? Ini nampak. Daripada sini dia tidak pergi bawah, dia pergi sini terus pergi exhaust, dia buang pergi belakang. Nih nampak. Sambungan ni basah. Jadi masalah ini kereta turbo leaking, bukan overhaul, general overhaul. Kalau saya jahat bolehlah saya cakap sekali lah general overhaul, enjin pun masalah. Sebab kalau kita tengok ini orangnya dia pakai additive nih. Nih, dia pakai additive jadi dia berkelada nih. Nih. Memang enjin ini masalah sikit tapi dapat diselamatkan sebab dia terlalu percaya dengan produk-produk tambah-tambah minyak ni lah jadi masalah. Okey, jadi sekarang enjin ini mungkin kita akan flushing saja setelah bikin ini turbo. Jadi sekarang ini masalah asap putih adalah daripada turbo. Okey, saya tanya tadi yang keempat sebelum saya sambung turbo ni, yang keempat tadi boleh je keluar daripada ini. Nampak ni, napas ni. Daripada napas ni, dia kadang-kadang terlimpas minyak hitam. Minyak hitam dia akan masuk pergi one way valve nih. Kameramen boleh nampak sini kah? Sebelah sini kameramen. Kameramen boleh nampak sebelah sini. Avanza yang selalu terjadi begini nih. Avanza selalu ini one way valve bulat-bulat nih. Kalau Avanza di sini ada one way valve di sini. Ini kalau pecah one way valve boleh juga asap putih di belakang. Kenapa? Minyak hitam dengan udara bercampur dia dapat limpas. Sepatutnya one way valve hanya membenarkan breather saja, tapi oleh karena bearing spring dalam itu tidak berfungsi, minyak pun terlimpas juga sekali. Jadi dia bakar sama-sama petrol, dia bakar sama-sama minyak hitam, hasil daripada napas bercampur dengan minyak hitam. Boleh lalu di situ silakan one way valve. Tapi ini kita tidak bahas lanjut. Yang kita bahas di sini ialah apakah sebenarnya punca kereta ini berasap putih. Untuk kereta model Exora ialah masalah turbo leak. Macam mana kita tahu dia turbo leak kah? Macam mana kita tahu dia general kah, top kah? Itulah tadi saya terangkan. Buka satu-satu, bukan dengar cakap orang lain. Kita cek dulu baru beli barang. Ini barang dia sudah beli. Dia sudah beli, jadi kita suruh dia pulangkan, saya tukar barang lain. Setahu saya duit diorang tak dapat kembalikan. Okey? Jadi minta maaf plate number jangan nampak Okey. Alihkan sedikit kamera. Sekejap saya tutup plate nomor rekor. Nanti dia beli nomor rekor, dia menang, dia tidak bagi saya. Jadi masalah. Jadi kita tutup plate number untuk mengelakkan kereta ini jadi viral. Kita sebenarnya berkongsi ini untuk kita ilmu kereta saya, bukan plate numbernya. Jadi balik pada persoalan tadi, turbo ini leaking. Nampak nih kameramen, coba kamera sini. Berasap. Nampak asap nih? Asap ni leaking daripada sini.
Ini kalau begini sudah jadinya masalah. Jadi ada 4 faktor kenapa asap putih. Untuk kereta ini adalah turbo saja leak. Sebab saya cek di sini tidak ada asap keluar, saya cek di sini tidak ada asap keluar. Jadi suspek adalah turbo leak. Bila saya buka kabel mungkin orang tu tidak nampak sebab dia tertutup begini. Oke. Dia tutup macam ni. Begini. Dia tutup begini memang tidak nampak. Tapi kita sebagai mekanik buka lah bah. Pasal kenapa saya perlu buka ini barang? Saya tengok sini tidak ada asap, buka sini tidak ada asap. Jadi kenapa boleh keluar asap? Bila buka baru nampak ini leaking. Oke, jadi berapa menit sudah kameramen? Sakit perut nih mau melabur. 20 menit lebih. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Jadi insyaallah semoga video ini bagus, memberi manfaat. Bolehlah subscribe, like ataupun share. Oke, sekiranya video ini kurang bagus, bolehlah komen di bawah. Mungkin mau tambah sedikit dari segi penggambaran. Coba kita ini guna kamera murah, mic pun murah-murah, pandai mati-mati bateri. Siapa yang follow dengan saya ini tahulah kadang-kadang ada suara, kadang suara saya lain. Sebenarnya saya rekam semula. Jadi minta maaf, niat saya hanya ikhlas untuk membantu mana yang saya mampu tahu. Yang saya tidak tahu kita sama-sama belajar, sama-sama cari sampai tahu. Jadi untuk penggambaran untuk Exora hari ini baru 3 tahun, dia hanya leak di turbo, tidak perlu general overhaul, tidak perlu top overhaul. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.